Halo guys, jadi hari ini aku mau mereview brandbox aku guys. Ayo kita buka yuk. Ayo, ini bukanya dari sini ya guys. Ini guys. Dulu ya. Bentar ya. Ini kok begini. Gini, nanti ini bisa jatuh guys. Habis itu kan ini udah jatuh guys. Kita ambil guys. Ini guys. Kita buka yuk. Ayo kok. Tapi ini bukanya sulit banget guys. Ini kayaknya cuma wadah gitu doang deh guys. Karena pas itu aku nggak ngisi apa-apa guys. Ini ya, tak buka. Oh, ini isinya itu ada kayak DIY membuat toko roti. Terus ini ada isinya itu jatuh. Ini isinya kita buka. Ini guys, spidol guys, tapi gak ada tutupnya. Terus guys, ini nanti ada part 2-nya ya guys. Ini guys, aku mau ambil ya. Ding ding ding. Aku nggak dapat yang mana ya? Aku mau dapat yang ini deh. Ini katanya caranya tuh segini. Coba aku ini harus buka sih sebenarnya. Dapat apa ya? Iya dong, dapat yang itu, dapat jatuh guys. Kayak brandbox ya guys. Ini tuh aku beli tuh di Pelangi itu. Harganya ikut cuman berapa guys? 3.000 maksud saya. Ini murah banget guys, bisa dapat kayak gini guys, lucu guys. Terus yang kedua ini ambil wing di dalam sini. Ini wadahnya kayak gini. Di dalam sini ada ini squishy. Satunya ada apa lagi? Ini tuh kayak laptop gitu sih guys tuh. Ini tapi laptopnya ajaib. Tuh bisa dibuka banyak banget guys. Tapi tuh. Terus ada apa lagi ya kira-kira? Aku mau ambil ya. Gini kalau sudah sampai sana. Wow, ini blind box ini. Aku mau dapat yang mana ya? Aku mau dapat yang melodi aja deh. Tapi ini katanya beda loh guys isinya. Tapi ini murah banget. Dapat yang apa ya? Ini tutup mata ya aku. Apa ini guys? Wah, Mama Loli guys. Oh my god. Tapi kok kayak ada satu lagi ya pesan. Oh iya guys, ada lagi guys. Ternyata guys yang popcorn guys. Terus tidak ada lagi guys. Sudah ya guys. Bye bye.